Minuga on siin päeva kiireima klassi ehk MX Openi sõitja Gert Kristiinov. Gert on eelmise aasta pronksmedali omanik ja ka täna siin Karksi nuia stardis. Et võtage alustuseks hästi üldiselt, et millised sinu selle hooaja plaanid on? No plaanid on erinevad, et kindlasti täissarjana seda Eesti meistrivõistluselt kaasa. Siis suvel on selline Ameerika turnee plaanis kolm etappi, et see selleks ajaks siis oleks tahaks olla tippformis, et mul tegelikult hooaeg ongi nagu natuke hiljem hakkanud, et ma väga palju eelarve ei ole nagu nii suur, et ma saaks terve talv läbi kuskil soojal maal teha, et siis nii kui siin lumi sulab, hakkan sõitma ja siis püüangi ennast selleks suveks heasse vormi saada, et ja siis loomulikult ka Läti meistrivõistlused, mõningad etappid, mis siin lähedal on, kõik suuremad krossid ja et kõik ägelt krossid teeme kaasa. Räägi veidi sellest Ameerika turneest, et ma sain aru, et sa oled seal kohe esimene, see oma välikrossi etapp, sa oled ise ka seal platsis. Esimese etapil ei ole, aga ma sõidan, siis me lähme jaanipäeva vaiku ära, et juuni lõpus on siis esimene etapp ja seal on kolm nädala vajadust järjest Southwick, Redbud ja siis Millville. Et see on jah selle nagu aasta siis highlight. Ja peale seda on ka siis Euroopa meistrivõistluste etapp, kus siis ühe etapiga selgitatakse Euroopa meister Lommelis Belgias, et seal olen ka kindlasti platsis. Võib öelda, et hooaeg on sinu jaoks tegelikult üsnagi hästi alanud, et Eestis sa oled väga head kiirust näidanud ja sa oled kindlasti üks selle aasta suuri favoriite. Et räägi veidi enda ettevalmistusest, kuidas see välja näinud on? Jaa, ei, ma igapäevaselt selle nimel pingutan need häid tulemusid ja et vaatan, et toitumine ja treen oles kõik paigas. Et kindlasti mul ei ole see kava, ei saa nii tiha olla kui MM-i tippudel, aga nii nagu elu lubab, nii palju ma pingutan. Ja siis anname parima, mis see olukorrast võtta annab. Et. Enne seda interviud ma suhtlesin mõndate noorsportlastega ja küsisin neilt, et mida nad Gert Kristiinovi kohta teada tahaks. Ja nende põhiline küsimus oli see, et kuidas näeb välja sinu võistluspäev? Ehk siis kõik toitumisest, mida sa hommikusöögiks sööd, et kõik selline. Nii et kuidas see välja näeb? Ma ei saa ka anna kõiki saladuse ära. Tegelikult eks, kui on selline palav ilm, siis kindlasti tuleb vaadata, et sul on veepudel kogu aeg ligi, et see krossiga igistad väga palju. Hommikul ka ei saa väga kaua lösutada, et tuleb hommikul juba hommikusööke endale sisse süüa, sest trennid hakkavad, sa ei taha täis kõhuga selle raja peal kiiret ringi teha, et siis on nagu halb olla. Ja tead, et kindlasti tuleb päev läbi natukene süüa, banaan võib olla kuskil ääre peal valmis, et tühja kõhu tunnet ei tekiks. Ja siis ongi, et kui täna päike paistab, et väga palju selle päikse käes ei ole. Ja loomulikult sikli ettevalmistus, et vaadata, et õige treffid oleks all mehaanikutega läbi rääkida, et kõik oleks nagu vinks-vonks, et siis pärast võistust ei saa hakata midagi, ei oleks kahetsemist, et tuleb anda maksimum. Küsin natuke hoopis teisel teemal, et sul on kaks last, et kuidas sa tasakaalustad seda pereelu ja võistlemist? Jaa, ei, see on ikkagist, kui lapsed meie pere tulid, et siis läks natukene asi muutus, aga mul on väga hea naine, abikaasa Sandra, tema aitab väga palju lastega siis tegutsemisel, et ta teab, kuidas see motokrossi elu käib, ta oli mu ka 10 aastat Inglismaale kaasas, et siis et kõik treenid mul saaksid tehtud, et ta käib ka tööl, et siis meil graafik on väga nagu tihe ja sätime, proovime kõik asjad nagu ära teha, et et ega see lihtne ei ole, kõik päevad on sisustatud ja et siin stardis olla ja hästi võistelda. Kas ja millal me järelkasvu rajal näeme? Sellele küsimusele ma ei oska vastata. Kogu aeg, mis ma kuulen, on nänn on selle väikse strideri peal, aga ma ei kujuta ette, ma ei tea, kas või rohkem seda tahaks läbi elada, aga mine sa tea, võibolla juhtub. Tulles konkreetselt selle tänase võistluspäeva juurde, siis võtan, sul on nüüd esimene võistlussõit tehtud, teine on veel ees, võtan tal esimene sõit kokku. Jah, kvalifikatsioon läks nagu väga ilusti, meil on väga kiired sõitjad siin, rada on küll suht võrdsed tingimused, et ei saa väga suurt vahet nagu teise, kolmanda, neljandaga. Et selles mõttes oli stardikoht oli mul väga hea, aga siis Meiko Vetikuga läksid küürarukki stardis kokku. Ja me ei mahtunud esimesse kurvi ära, nii et ma pidin väga tagant oma sõitu alustama. Esimest ringid oli vähe hull. Ja siis hakkasin ka väikselt noppima, et jõudsin neljandaks välja. Loomulikult tahaks eespool olla, aga et siin on selles mõttes, et igas sellest meest, kellest sa siin mööda lähed, Tiil Kluuspo või Mägi või kõik, kes selle mul ees olid, et see võtab palju energiat ja kui sa sinna juba kohale jõuad ega, ja sõidud on 20+2 ka, et siis ega suurt vahet ei saa teha, et aga kõigil võrdsed tingimused ja meil on siin
vägev, vägev punt koos, et saame rahvale etendust pakkuda. Oled sa endale tänaseks mingid eesmärgid ka seadnud, millised? No nüüd peale, loomulikult ma tahtsin võita, ütleme nii, et kui nüüd praegu sain neljanda koha, et teises sõidus ei jää muud üle kui võita ja loota, et äkki tuleb poodium. Kus me sind järgmisena võistlemas näeme? Järgmisena ma arvan, et järgmisel Eestikate etapil langel. Aitäh! Aitäh!